Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan belajar materi pelajaran Pendidikan Agama Islam untuk kelas 6 SD semester 1 dengan materi pindahnya saling menghormati. Sebelum belajar, mari kita berdoa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi Wa bil Islam dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah Rabbi zidni Al-Qur'an adalah kitab suci umat Islam. Al-Qur'an diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Al-Qur'an digunakan sebagai pedoman hidup bagi umat Islam. Oleh karena itu, umat Islam wajib memahami kandungan isi Al-Qur'an agar dapat diterapkan dalam kehidupan. Selain mempelajari kandungannya, kita juga harus mempelajari cara membaca Al-Qur'an dengan baik dan benar sesuai ilmu tajwid. Pada bab ini, kita akan mempelajari Surah Al-Kafirun. Surah Al-Kafirun adalah surah ke-109 dalam Al-Quran Surah ini terdiri atas 6 ayat Termasuk surah Makiyah karena diturunkan di Mekah Surah Al-Kafirun diturunkan setelah surah Al-Ma'un Nama surah Al-Kafirun diambil dari lafaz Al-Kafirun Pada ayat pertama yang artinya orang-orang kafir Membaca Surah Al-Kafirun Bismillahirrahmanirrahim Qul ya ayyuhal kafirun La a'budu ma ta'budun Wa la antum a'bidun ma a'bud Wa la ana a'bidum ma a'battum Wala antum abidu nama abud Lakum dinukum waliyadin Memahami dan mengamalkan surah Al-Kafirun Katakanlah Muhammad Wahai orang-orang kafir, aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah, dan kamu bukan penyembah apa yang aku sembah. Dan aku tidak pernah menjadi penyembah apa yang kamu sembah, dan kamu tidak pernah pula menjadi penyembah apa yang aku sembah, untukmu agamamu dan untukku agamaku. Asbabun Nuzul Surah Al-Kafirun diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahwa orang-orang Quraisy mengiming-imingi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan berbagai kenikmatan dunia. Mereka berkata, semua ini untukmu, wahai Muhammad, asalkan engkau berhenti mengatakan hal buruk tentang Tuhan-Tuhan kami. Jika engkau masih keberatan, bagaimana jika engkau menyembah Tuhan-Tuhan kami satu tahun saja? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, "Saya menunggu hingga Allah memberikan jawabannya." Lalu Allah menurunkan surah Al-Kafirun secara lengkap juga menurunkan ayat dalam surah az-zumar ayat 64 yang artinya katakanlah wahai rasul kepada orang-orang musyrik dari kaummu itu apakah kalian orang-orang yang tidak mengetahui Allah memerintahkanku untuk menyembah selain Allah padahal ibadah itu tidak patut untuk sesuatu pun kecuali dia Inti dari surah Al-Kafirun ialah penegasan bahwa Nabi Muhammad SAW alaihi wasallam dan pengikutnya tidak menyembah tuhan-tuhannya orang-orang kafir. Umat Islam juga tidak beribadah dengan cara ibadah mereka. Kandungan surah Al-Kafirun yang perlu kita ketahui yang pertama, penegasan bahwa Tuhan yang disembah Nabi Muhammad SAW Alaihi Wasallam dan umat Islam hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala, bukan patung berhala sebagaimana yang disembah oleh orang-orang kafir. Yang kedua, umat Islam tidak boleh menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala atau mempercayai Tuhan selain Allah Subhanahu Wa Taala. Hal itu merupakan perbuatan syirik. Yang ketiga, ajaran Islam tidak memperbolehkan kompromi dalam keyakinan beragama. Orang Islam harus kuat pada keyakinannya jika tidak mau terombang-ambing dalam keraguan berkeyakinan, agar tetap teguh dalam keyakinan Islam. Tetaplah menuntut ilmu agama dari sumber yang benar. Yaitu Al-Quran dan Hadis, serta dengan pemahaman yang benar. Yang keempat, Islam tidak melarang orang Muslim menjalin hubungan dengan orang kafir, terutama untuk hal-hal yang bersifat muamalah atau urusan kemasyarakatan. Yang kelima, umat Islam dilarang menghina agama lain dan mencela Tuhan atau sesembahan agama lain. Keutamaan dalam surah Al-Kafirun. Dalam surah Al-Kafirun terdapat banyak keutamaan yang dapat diambil. Berikut keutamaan-keutamaan yang terkandung dalam surah Al-Kafirun Yang pertama yaitu Membebaskan diri dari kesyirikan Nabi Muhammad SAW pernah bersabda Bila kamu telah bergegas ke tempat tidurmu Maka bacalah Kul ya ayyuhal kafirun hingga kamu membacanya sampai akhir sebab ia membebaskan diri dari kesyirikan hadis riwayat at-tabrani yang kedua yaitu memperkuat fondasi keimanan membaca surah al-kafirun memperkuat fondasi keimanan Surah Al-Kafirun berisi ketundukan dan kepatuhan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga yaitu menjadi pembeda antara Islam dan kafir. Hal ini ditunjukkan pada ayat dalam surah Al-Kafirun. Sembahan dan aturan atau pedoman umat Islam tidak sama dengan yang diyakini mereka. Orang kafir Quraisy tidak bisa memaksa umat Islam untuk mengikuti keyakinan mereka. Begitu juga sebaliknya, yang keempat, membangun keberanian menghadapi orang-orang kafir. Dalam Surah Al-Kafirun terdapat makna bahwa orang-orang Islam siap melawan orang-orang kafir. Agama Islam tidak bisa disamakan dengan agama orang-orang kafir. Yang kelima, yaitu menghargai perbedaan dan keyakinan. Keyakinan satu dan lainnya tidak bisa disamakan karena terdapat perbedaan-perbedaan. Untuk itu, surah Al-Kafirun diturunkan. Dalam surah Al-Kafirun terdapat penjelasan bahwa adanya sikap menghargai perbedaan keyakinan yang dimiliki oleh umat manusia. Hal ini terdapat pada ayat terakhir surah Al-Kafirun, yang artinya untukmu agamamu dan untukkulah agamaku Yang keenam yaitu bernilai seperti seperempat Al-Quran Imam at tarmizi meriwayatkan dengan sanatnya dari Anas bin Malik bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada seorang sahabatnya, bukankah kamu hafal ya Ayyuhalka kafirun Orang itu menjawab Benar Beliau menjawab Ia senilai seperempat Al-Quran Hadis Riwayat At-Tarmizi Yang ketujuh Disunahkan membacanya bersama surah Al-Ikhlas dalam sholat Disunahkan membaca surah Al-Kafirun dan Al-Ikhlas dalam sholat dua rakaat sebelum tawaf Hal ini berdasarkan riwayat Imam Muslim dalam sahihnya dari Jabir bahwasanya Rasulullah SAW Wasallam pernah membaca keduanya. Keduanya boleh dibaca pada sholat sunnah kabliyah subuh dan Ba'diyah maghrib. Hal ini berdasarkan hadis riwayat Ahmad dengan sanatnya dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam membaca keduanya 20 kali atau belasan kali pada salat qabliyah subuh dan ba'diyah maghrib Sekian materi kita kali ini, mari kita tutup dengan berdoa setelah belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arinal haka haka, warazukunatibah, ah. wa arinal batila batila, warazukunajtina bah.